Wagi d asefru xedmeɣ-t ɣef yemma, yemma fell-as yeɛfu Rebbi, tura nekk yemma temmut, ma xedmeɣ daɣen i tlawin akk merra, u ilmend ass agraɣlan, la journée mondiale n tmeṭṭut, la journée mondiale de la femme. Ad sen-rreɣ akk tajmilt i tlawin. Ad zwireɣ s tlawin n taddart-iw. Wagi d ayen ibanen, ad zwireɣ s tlawin n taddart, ad sen-rreɣ tajmilt. Yakk wigad akk nessen, yakk tilawin uɣerbaz alemmas n Tizi n Tlata, bac ur s-qqarent ara belli yettu-yaɣ unemhal-nneɣ. Atan usefru i d-wwiɣ ihi, ilmend tajmilt i s-rriɣ i yemma. A yemma, ay itri n ṣṣbeḥ, isem-im acḥal yecbeḥ, yal ma ad t-id-adreɣ. Tafrara mi kem-ẓriɣ d rrbeḥ, d ajeǧǧig mi ara yefteḥ, deg wul-iw i t-ttawiɣ. D itri ma d-yali nefṛeḥ. D itri ma d-yali nefṛeḥ, m'ur iban nnjaḥ, d asirem yelhan bɣiɣ. Ḥemmleɣ-kem a yemma teẓriḍ, ḥemmleɣ-kem a yemma teẓriḍ, deg iẓri-w i tettwaliḍ, ɣas m'ur t-id-nniɣ ara. Ḥemmleɣ-kem a yemma teẓriḍ, deg iẓri-w ad tettwaliḍ, ɣas m'ur t-id-nniɣ ara. Talwit ɣur-i ad tt-tawiḍ, am tefsut-nni tebɣiḍ, tin ur nesɛi taggara. Deg yiḍ, deg yigenni ad tt-tettwaliḍ, deg wass neɣ deg yiḍ, isem yura i lebda. Tanemmirt-nwen.